Dem Educatiounsminister Claude Meisch ass et wichteg ze wësse wat fir Projeten an deene verschiddene Schoulen hei am Land organiséiert ginn. An deem Kontext ass hien och bei eis an LGE komm. Aus wéi engem Grond sidd Dir haut dann bei eis am Escher Junge Lycée? Mir maache momentan vill Visitten uechter d'Lycéeën, fir virun allem och nei Projeten ze entdecken, déi an de Schoulen entstane sinn, wou d'Schoulen innovativ sinn, wou d'Schoule kucken, eng Äntwert ze ginn op Problemer an op Erausfuerderungen haut vun eiser, vun eiser Zäit. An hei am LGE zu Esch, e Lycée, deen ech kennen, well meng Bridder allen zwee hei war, hunn ech och dat eent an dat anert de Moien nees entdeckt, wat einfach weist, datt d'Lycéeë sech weiderentwéckelen a kucken, ebe flott an innovativ Projete mat op de Wee ze bréngen. Dëst Joer ass jo Waljoer a vill Jonker bei eis gi jo och wielen. Wat kéint ee maachen, fir datt déi Jonk gutt Bescheed wëssen a fir datt se och Loscht hu wielen ze goen? A ville Lycéeën ass esou, datt Walen effektiv en Thema ass. Ech denken, datt dat schonn um Schoulprogramm och an de Jore virdrun thematiséiert ginn ass, wéi wichteg datt et ass, datt ee participéiert. Mir si jo frou, datt mer an enger Demokratie liewen, wou een däerf wiele goen. Vill Länner ass dat jo net de Fall. Fir vill Jonker ass et déi éischte Kéier an natierlech ass dat e ganz besonnesche Moment. Wann ech mech drun erënneren, wéi ech déi éischte Kéier wiele gaange sinn, dann huet een sech och d'Fro gestallt, Wat maan ech do? Maan ech just dat, wat meng Eltere soen, wat meng Kolleege soen, oder hunn ech mech selwer informéiert, fir en Bild ze maachen? Et sinn awer och vill Schoulen, wou Table-ronde zum Beispill zum Beispill sinn. Mir autoriséieren och d'Schoulen, esou Initiativen ze huelen, wann et politesch neutral natierlech natierlech ass. Mir hunn awer och den Zentrum fir politesch Bildung, déi ganz flott Formullen offréieren, fir ebe Jonker fir Politik ze interesséieren, Jonker ze hëllefen, sech och eng Meenung ze maachen, ganz besonnesch wann et éischt Wieler sinn. De Poste vun Educatiounsminister ass jo e méi krillege Post an onbeléifte Post. Wéi kann et sinn, datt Dir Iech trotzdem dozou entscheet hutt, Educatiounsminister ze ginn? D'Leit wëssen eigentlech net, wéi flott et ass, Educatiounsminister ze sinn. Ech muss soen, ech sinn e bësse rosen, och wann d'Leit soen, dat wär elo politesch geféierlech oder et wär ondankbar. Mir mécht et nach ëmmer immens vill Freed. Ech si lo am zéngten, am zéngte Joer. Ech denken, datt mer vill konnten ëmsetzen iwwert déi leschte Joren, eis Schoullandschaft awer och konnten nei ausriichten an nei orientéieren, datt mer de Schoulen d'Fräiheet ginn hunn, sech kënne weider ze entwéckelen, datt mer formal Bildung an non-formal Bildung beieneen bruecht hunn. Alles dat, denken ech, konnte mer maachen an alles dat stellt mech eigentlech ganz, ganz zefridden, datt ech deen Job lo zweemol scho konnt maachen. Wat sinn d'Aufgaben, déi Äech an Ärem Alldag am schwéierste falen? Jo, ech sinn e Mënsch, deen net gären Nee seet, mee als Minister muss een och mol heiansdo Nee, Nee soen. Ech sinn och e Mënsch, deen net onbedéngt gäre Konflikter huet, mee mer wëssen, datt wann et ëm Bildungsfroe geet, ëm Schoul geet, do huet och jidderee seng eegen, seng eege Meenung an da musse mer awer scho kucken, datt mer iergendwéi do beieneen kréien, datt mer Brécke baue fir beieneen ze kommen an am beschte Fall zesummen dat selwecht, dat selwecht man. Dat geléngt mer dacks, mee geléngt mer awer och net ëmmer.